Ada yang banjir nih teman-teman. Sudah tinggi airnya teman-teman, pasang banget. Semoga aja tidak terjadi banjir sampai masuk ke rumah ya.